Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawaina ta'lim wa ta'allum wa tazkir wa tadzakur wal ifadah wal istifadah wa nafa' wal intifa' anallahu yarzuqna al-ilman nafi' wal amal khalis al maqbul wa husna ta'lim wa dalala 'alal huda wal yasura bidzalika qalban nabi sallallahu alaihi wasallam ila arwahi masyayikhina wa muallimina wa zawil huquqil wajibati alaina wa ila hadratin Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Wa aqbala ba'dhum ala ba'din yatasaalu. Qalu inna kunna qablu fi ahlina musyfikin. Famanna mongko maringi sapa Allahu Allah alaina ing atase kita bil maghfirati kelawan ampunan wa waqona lan jaga sapa Allah ing kita adzabas samumi ing siksa kang panas ai annara tegese neraka liduhulia krana mlebune neraka fil masami ing dalem pori-pori wa qalu lan ngucap sapa ahli swarga imaan krana condong aidon halimale inna sedune ingsun sedune kita kuna iku ana sapa kita mingko belu sanging sadurunge ai fid dunya tegese ing dalam dunya nad'u nyembah sapa kita hu ing Allah na'budu tegese nyembah sapa kita hu ing Allah muwahhidina hale mengesakan kabeh innahu sedune Allah bil kasri kelawan kasra istinafan hale dadi istinaf kawitane kalam wa ing kana lan senajan ana apa se kalam iku ta'lilan alasan maknan ing dalem maknane wa bil fathi lan kelawan fathah annahu ta'lilan karena jadi alasan lafzan ing dalam lafate huwa utawi Allah huwa iku utawi Allah al barru iku zat kang agawe bagus al muhsinu tegese zat kang agawe bagus as-sadiqu kang jujur fi wa'dihi ing dalam janjine ing dalam janjine Allah. Arti daripada al-barru al-muhsinu as-sadiqu fi wa'dihi, yaitu orang yang berbuat baik, orang yang jujur di dalam janjinya. Zat yang baik Zat yang baik adalah zat yang selalu berbuat baik, zat yang jujur di dalam janjinya, menepati janji, as-shadiq fi wa'dihi. Ar-rahimu tur zat kang banget welase, al-azimur rahmati kang agung rahmate. Fadzakir mongko ngelingna sapa sira Nabi Muhammad Dum mongko netepono sapa sira
ala tadzkiril musyrikina ing atase ngelingake pira-pira wong musyrik wala tarji'u anhu lika wala tarji'u lan aja bales sapa sira anhu saking wong musyrik liqaulihi anhu saking tadzkiril musyrikin liqaulihim krana ucapane musyrikin laka maring sira kahinun majnunun kahin dukun majnun gila walaupun mereka memaki-maki kamu dengan mengatakan kahin majnun dukun edan tapi jangan kamu balas la tarji anhu jangan kamu balas tapi fadzakir ingatkan mereka jangan membalas apa yang mereka cacian makian mereka justru ingatkan mereka fama anta binikmati rabbika mongko ora ana sapa panjenengan kelawan nikmate pangerane panjenengan ai bi in'amihi tegese kelawan oleh maringine nikmate Allah alaika ing atase panjenengan bikahinin kelaiku kelawan dukun khabaruma tegese khabari lafat ma wala majnunin lan ora orang kang gila wa ma anta bini amati rabbika bikahinin wala majnun engkau bukanlah orang engkau dengan segala kenikmatan yang Allah berikan kepada engkau bukan termasuk orang gila bukan dukun maktufun iku den atau pakai alaihi ing atase lafat kahin am yakuluna bal yakuluna balik padha ngucap sapa wong akeh wa utawi Kanjeng Nabi iku syairun tukang syair natarabbasu bihi raibal manun natarabbasu ngenteni sapa kita bihi kelawan syair raibal manun ing hawadisud dahri tegese pira-pira kejadian-kejadiane tahun raibal manun ing aga kejadian-kejadiane tahun bayaliku monggo rusak sapa Kanjeng Nabi kaghairihi kaya saliyane Kanjeng Nabi minasyu'ara'i saking pira-pira tukang syair. Orang tukang syair atau penyanyi itu punya zaman. Suatu saat dia viral, suatu saat dia akan tenggelam dan dilupakan. Kanjeng Nabi dianggap seperti itu. Kanjeng Nabi itu dianggap orang yang ahli syair. Kami tinggal menunggu kapan tenggelamnya. Natarabbas bihi raibal manun. Ada yang mengatakan begitu sebagian. Nabi Muhammad ini cuma tukang syair. Sama dengan tukang-tukang syair yang lain. Ya sekarang lagi viral, lagi dibicarakan orang. Sebentar lagi akan dilupakan oleh orang. Ada yang mengatakan begitu orang kafir. Wa ini mongko sedune kul mutarabba sira Nabi Muhammad tarubbasu ngentenono sapa sira kabeh halaki ing rusake ingsun ya wis serahkan kalian tunggu saja kapan saya akan lenyap fa ini mongko sedune ingsun ma'akum sumertane sira kabeh iku minal mutarabbisina saking pira-pira wong kang ngenteni. Aku pun juga menunggu. Menunggu apa? Halakakum ing rusake sira kabeh. Kalau kalian menunggu hancurnya saya, ya saya juga menunggu hancurnya kalian. Wa inni ma'akum minal mutarabbisin.
Fa'udzibu mongko den siksa sapa wong kafir bisayfi kelawan pedang yauma badrin ing dalam dina perang Badar. Waktu perang Badar mereka dihabisi oleh orang Islam dengan pedang. Wat tarabbusu utawi tarabbus iku al intidharu ngenteni. Arti tarabbus adalah al intidhar, nunggu. Am ta'muruhum ana to merintah sapa sira ing wong akeh akhlamuhum am ta'muru utawa perintah hum ing wong kafir akhlamuhum sapa pira-pira wong cerdase wong kafir ukuluhum tegese wong-wong sing ahli akale wong kafir ukuluhum tegese akal-akale wong kafir bihadza kelawan iki ai qaulihim tegese ucapane kafir lahu maring Kanjeng Nabi sahirun tukang sihir kahinun dukun ya. Sahirin tegese tukang sihir, kahinin tegese dukun, syair, majnun. Apakah orang-orang cerdas di antara kalian yang telah memerintahkan kalian supaya memanggil Nabi dengan panggilan tukang sihir, gila, syair, dukun? Siapa yang nyuruh kalian? Apakah yang nyuruh kalian itu orang-orang yang cerdas di antara kalian? Apa ahli-ahli bahas? Ahli-ahli apa? Akal mereka yang mengatakan demikian. Aila ta'muru tegese ora perintah sapa akhlamuhum hum ing kafir bidzalika kelawan mengkono mazkur. Am ono to bal bahka balik hum utawi kafir iku kaumun kaum tohun kang tersesat bi'inadihim kelawan angase wong kafir. Am yakuluna ono to ngucap sapa wong kafir taqawwalahu ing ucapane wong yani ikhtalaqa nyiptaake sapa Kanjeng Nabi Al-Qur'ana ing Qur'an lam yakhtalik ora nyiptaake sapa Kanjeng Nabi hu ing Qur'an balik la yu'minuna ora padha iman sapa Kanjeng Nabi. Apakah mereka mengatakan bahwasanya Kanjeng Nabi itu menciptakan Al-Quran, padahal tidak, Kanjeng Nabi tidak menciptakan Al-Quran. Bahkan mereka juga tidak beriman. Istikbaron krono sombong. Wa fa'in qalu mongko lamun ngucap sapa ngake ikhtalaqa nyiptakake sapa Nabi Al-Quran. Kalau memang betul Nabi itu menciptakan Quran, fal ya'tu monggo becik nekakno sapa ngake bi hadisin kelawan satu hadis muhtalaken kang den ciptakake mislihi kang sepadane Quran ingkanu lamun ana sapa wong akeh iku sadikina pira-pira wong kang jujur. Kalau memang Nabi Muhammad itu menciptakan Al-Quran, kalau begitu tolong kalian bikin satu hadis, satu cerita, satu karangan yang sepadan, yang sama dengan Al-Quran. Dalam segi bahasanya, dalam segi maknanya, dalam segi sastranya, mereka tidak mampu. Kalau memang kalian jujur, kalian tidak akan mampu membandingi Al-Quran. Kalau memang itu tulisannya, kalau memang itu karangan Nabi Muhammad, mestinya kalian mampu membanding. Tapi nyatanya kalian tidak mampu membanding. Berarti itu bukan ciptaan manusia, tapi memang kalamu Rabbil
alamin. Kalamnya Rabbil alamin. Am khuliqu ana ta fi qoulihim ing dalam ucapane wong ing dalam ucapane kafir. Am khuliqu ana ta den ciptakake sapa wong akeh. Min ghairi syai'in saking tanpa suwiji-wiji ai khaliqin tegese tanpa pencipta. Amhum ana ta utawi wong akeh iku al khaliquna pira-pira wong kang ciptakake ampusahum ing awak dhewe ne wong akeh. Sekarang saya mau tanya, mereka itu diciptakan oleh sesuatu yang lain selain Allah atau dia tercipta oleh dirinya sendiri? Nah, apakah mereka ini tercipta dengan sendirinya ataukah dulunya dia memang menciptakan dirinya sendiri atau bagaimana? Am khuliqu min ghairi syai'in am humul khaliqun wala yaqilu lan ora paham akhlukun sapa makhluk bi ghairi khaliqin kelawan tanpa pencipta. Tidak masuk akal ada makhluk kok tercipta tanpa seorang pencipta. Itu tidak masuk akal. Wala yaqil wala ma'duma lan ora ana yakhluqu wala ma'duma lan ora ana perkara yukhlaqu den ciptakake apa wong fala buddha mongko ora kena ora lahum kudu wong min khaliqin saking khaliq. Harus ada, tidak ada orang tanpa pencipta itu tidak ada. Maka harus ada pencipta. Wa utawi khaliq Allahu iku Allah al-wahidu kang maha siji. Fala walima la yuwakhiduna mongko krana apa kok ora gelem mengesakan sapa kafir hu ing Allah. Wa yu'minuna lan iman sapa kafir bi rasulihi kelawan utusane Allah. Wa kitabihi lan kitab Gusti Allah. Terus kenapa mereka tidak mau beriman? Am khalaqu ana to nyiptakake sapa wong akeh as-samawati ing pira-pira langit wal ardha lan bumi. Apakah mereka memang mampu menciptakan langit dan bumi? Wala yaqdiru ala khalqihi lan ora kuwasa sapa wong ala khalqihi ing atase. Wala yaqdiru lan ora ana sing kuwasa ala khalqihi ing atase ciptakake langit bumi illa Allahu kejaba sapa Gusti Allah al-Khaliqu kang nyiptakan sang pencipta. Bali mongko krana apa layak buduna ora padha nyembah sapa kafir hu ing Allah. Bala yuqinuna bali ora padha yakin sapa wong kafir. Apa mereka mampu menciptakan langit bumi? Tidak akan mampu. Yang menciptakan langit bumi hanya Allah. Tapi mereka itu tidak yakin. Wa illa mongko lamun ora bihi kelawan Allah wa illa lamun ora la amanu yaktine iman sapa kafir binabiyhi kelawan nabine Allah. Seumpama mereka yakin pasti mereka beriman kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena mereka tidak yakin maka mereka tidak beriman. Am indahum ana ta iku ing dalem sandinge kafir khazainu rabbika utawi pira-pira khazain pira-pira simpanane pangerane sira minan nubuwati bayane saking kenabian. Apakah mereka punya simpanan-simpanan Tuhanmu? Apa itu simpanan Tuhan? Satu, kenabian. Dua, war rizki lan rizik. Rizki, apakah mereka punya rizki? Wa ghairihima lan saliyane kenabian lan rizki. Fa yakhusu mongko ngususaken sapa wong akeh man ing wong sya'u kang kersa sapa wong akeh sya'a kang kersa sapa man bima kelawan barang sya'u kang kersa sapa wong akeh. Apakah ada simpanan Gusti Allah yang mereka punya sehingga mereka bisa mengkhususkan seseorang yang kepingin sesuai dengan keinginan mereka? Ada orang kepingin kaya terus dia bisa nuruti kekayaannya. Ada orang yang ingin jadi nabi terus mereka bisa nuruti menjadi nabi. Misalnya ada orang jadi kiai kemudian dikiaikan sama mereka.
Ada pemilihan kiai, pemilihan kepala desa. Apa mereka punya simpanan itu? Tidak punya. Ya, khazain rabbika amhum utawi wong kafir iku al-musaitiruna pira-pira wong kang den tata, al-mutasallatuna tegese pira-pira wong kang den tata, yang diatur. Justru mereka itu adalah orang-orang yang ditata karo Gusti Allah, yang diatur oleh Allah, bukan mengatur. Mereka tidak bisa mengatur. Justru mereka itu diatur oleh Gusti Allah. Musallat itu dikuasai. Dikuasai itu artinya dijinakkan. Dijinakkan itu artinya terserah Gusti Allah. Musallat. Ya. Al-Jabbarun. Ya, Al-Jabbarun kang sombong-sombong. Wa fi'luhu saitara, wa misluhu baitara, wa baikara. Iki ilmu nahwune, ilmu sorofe. Fi'ilnya mutasallatun itu adalah saitara. Wa misluhu baitara, wa baikara. Am lahum onata lahum iku kedue kafir. Sulamun utawi ondo. Marko kang bisa munggah ila samai maring langit. Apa dia punya ondo yang bisa dipakai untuk ke langit? Yastami'una padha ngrungokake sapa wong kafir fihi ing dalem ondo. Aika alaihi ing atase ondo. Kalamal malaikati ing kalame malaikat. Hatta yumkina sehingga mungkinaken hum ing kafir. Munazaatun nabi opon munazaah bertengkar nukari Nabi sallallahu alaihi wasallam bizamihim kelawan penyanane wong kafir ini da'au lamun nuduh sapa ngake zalika ing mengkono mazkur. Apakah betul mereka itu punya ondo yang bisa mendengarkan malaikat dari langit? Gusti Allah sampai fal yati monggo becik nekake sapa sira mustami'ahum ing wong kang ngrungokake kafir. Ai muddail istima'a tegese wong kang mendakwakan diri ngrungu alaihi ing atase mal kalam. Bisultanin kelawan bukti mubinin kang pertelo. Maka sekarang tunjukkan. Monggo becik nunjukake mustami'uhum. Orang yang tadi itu loh, orang yang katanya mendakwakan dirinya krungu suara malaikat. Datangkan orangnya ke sini, datangkan dengan bukti-bukti yang nyata. Ayo fal ya'ti mustami'uhum. Mana orang yang dulu katanya mengaku mendengar kalamnya malaikat di langit, silakan datang ke sini, silakan datang dengan membawa bukti-bukti yang nyata. Tidak bisa bi hujjatin kelawan hujjah bayyinatin kang pertelo wadhihatin kang cetha wali syibi hadza za'mi lan kelawan serupane ikilah penyono bizamihim kelawan penyanane wong kafir annal malaikata sedune malaikat iku banatullah anak-anak wadone Gusti Allah. Ono wong kafir yang berani mengatakan bahwa malaikat itu anak perempuannya Gusti Allah. Kenapa? Karena tulisannya kan malaikat ono tae. Berarti anak perempuan itu. Ono tae kan perempuan. Berarti dia perempuan. Katanya mereka banatullah. Maka dijawab oleh Allah qala ta'ala qala dawuh sapa Allah taala am ana ta lahu kedue Allah albanatu utawi pira-pira anak wadon ai bizamikum tegese kelawan penyanane sira kabeh walakum lan iku kedue sira kabeh albanuna utawi anak lanang. Berarti kan Gusti Allah iki luwih rendah daripada kamu punya anak lanang, Gusti Allah punya anak wedok ngono. Jadi apakah betul Allah punya anak perempuan sedangkan kalian bangga? Orang-orang kafir Quraisy itu kan dulu bangga kalau punya anak laki-laki. Mereka merasa rendah kalau punya anak perempuan. Sehingga menisbatkan anak perempuan kepada Gusti Allah kan ngenyek ini. Ngenyek Gusti Allah. Masuk Gusti Allah
dianggap dia anak wedok lah kowe anak lanang ngono. Hah? Amlahul banatu walakumul banun. Qala ta'ala Dawud ta'ala mauluhur sapa Allah amma saking barang za'amu kang nuduh sapa nyono sapa wong akeh ing Allah. Allah tidak seperti itu. Allah tidak punya anak. Allah tidak punya anak baik laki maupun perempuan. Ada orang kafir yang menuduh Kanjeng Nabi Gusti Allah punya anak laki-laki namanya Uzair. Ada orang kafir yang menuduh Allah punya anak perempuan namanya malaikat. Ada yang menuduh Nabi Isa itu anak Gusti Allah. Masya Allah, Gusti Allah difitnah macam-macam. Tapi Gusti Allah sabar. Tidak marah. Nyatanya mereka yang menuduh ya hidup ya. Nyatanya mereka yang memfitnah ya diberi kehidupan. Lah sabar-sabar Gusti namanya Gusti Allah. Coba kalau kita yang difitnah, terus kita tahu siapa yang fitnah, wah sudah taremet sisan. Sayyidina Abu Bakar aja tidak kuat, Khalifatul Rasulillah, sahabat yang paling hebat, itu aja tidak kuat ketika tahu bahwasanya ada salah satu dari orang dekatnya dia yang memfitnah anaknya Aisyah berbuat serong. Marah Abu Bakar sampai dia bersumpah. Siapa itu disumpah? Aku tidak akan tidak akan bantu dia lagi selama-lamanya. Ngamuk Sayyidina Abu Bakar ketika tahu bahwa fulan berani memfitnah anaknya berbuat selingkuh. Mulai detik ini dan seterusnya, aku tidak akan memberi bantuan lagi kepada dia. Padahal selawase iki lho, dhek iso mangan saka aku. Bendinone sing bantu yo aku. Ya kok tegel-tegel mitnah anakku. Itu aja ndak kuat Sayyidina Abu Bakar. Sampai akhirnya keluar sumpah untuk tidak membantu saudaranya lagi itu. Akhirnya ditegur oleh Allah SWT. Jangan bersumpah untuk seperti itu. Akhirnya tobat Sayyidina Abu Bakar. Kemudian dia membayar kafaroh sumpahnya, membatalkan sumpahnya dengan membayar kafaroh dan tetap membantu saudaranya. Tetap membantu saudaranya. Itulah kehebatan dari sahabatnya Nabi Muhammad SAW. Al-Quran itu sudah di atas segala-galanya buat mereka. Nafsunya itu sudah mengikuti Al-Quran. Begitu ditegur dengan Al-Quran, langsung sumpahnya dibatalkan. Wala ya'tali ulul fadli minkum wasa'ati ayyutu ulil qurba. Ayat itu membuat Sayyidina Abu Bakar merasa ditegur oleh Allah Subhanahu wa taala, langsung dibatalkan sumpahnya, dibayar kafaroh sumpah, kemudian dia tetap membantu saudaranya tersebut. Wah, itu Sayyidina Abu Bakar, apalagi kita. Tapi Allah Subhanahu wa taala difitnah kayak ngono, Allah masih sabar. Yang memfitnah tetap diberi makan, yang memfitnah tetap diberi kesehatan, yang memfitnah tetap diberi kekayaan. Fitnah Gusti Allah. Jadi Gusti Allah dia anak lanang. Jadi Gusti Allah dia anak wedok. Sing nemen-meneh malah duwe bojo. Gusti Allah duwe bojo. Walah repot. Berarti Gusti Allah lanang. Lah gak mantu. Kalau yang duwe mantu, duwe putu repot. Bendino mantu. Wah, rame dunya. Gusti Allah mantu. La haula wala quwata illa billah. Tidak, Allah tidak punya anak. Lam yalid walam yulad.
Am tasalu ana ta takok sapa sira hum ing wong kafir utawa njaluk ana ta njaluk sapa sira hum ing kafir ajron ing bayaran alama ing atase barang cita kang teka sapa sira hum ing kafir bi kelawan mak minad dini sange agama fa monggo utawi wong akeh iku maghramin saking wong kang gelem bayar ya gharama tegese bayar sapa wong zalika ing mengkono matur musqaluna iku den bahum min maghramin saking maghram saking bayaran musqaluna iku den bebani kabeh bahum mongko utawi wong akeh min maghramin gharama gharmu zalik apa musqaluna iku den bebani kabeh apakah mereka itu dibebani untuk membayar nabi karena nabi membawa agama pernah enggak nabi minta untuk dibayar? Enggak pernah. Nabi tidak pernah minta. Wala yas'al, wala yusallimuna mongko ora padha bayar sapa ngake. Kalau seumpama bayar pasti mereka tidak akan mau. Am indahu monata iku ing dalam sandinge wong kafir. Al ghaibu utawi perkara kang gaib, yakni ilmu ngurwi gaib. Apakah orang kafir itu tahu perkara yang gaib? Bisa mengetahui apa yang akan terjadi. Misalnya besok ini akan hujan, besok ini akan panas, apa dia tahu? Misalnya dia akan tahu besok ada kecelakaan, besok ada ini, ada itu. Apa mereka tahu itu? Am indahumul ghaibu. Apakah mereka punya ilmu itu? Fahum mongko tawi kafir iku yang tubuna nyatet sapa kafir. Zalika ing mengkono mazkur khata yumkina sehingga mungkinaken hum kafir munazaatun nabi opo ngajak tukaran kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fil ba'si ing dalam kebangkitan wa umuril akhirati lan pira-pira urusan akhirat bizamihim kelawan penyanane kafir am yuriduna ana to ngersake sapa kafir kaidan ing rekayasa bika kelawan panjenengan liyuhliku supaya menghancurkan sapa kafir ka ing sira bidarin nadwati dalam darin nadwa dulu pernah mereka merencanakan di darin nadwa di suatu rumah namanya darun nadwa merencanakan apa merencanakan untuk membunuh nabi bersama-sama supaya keluarganya kanjeng Nabi tidak bisa menuntut. Itu mau dikeroyok bareng-bareng, dipateni bareng-bareng, mereka merencanakannya di Darun Nadwa. Tapi akhirnya setelah dibuka ternyata yang tidur di tempat tidurnya Nabi adalah Sayyidina Ali. Akhirnya tidak jadi dibunuh. Sayyidina Ali orang hebat, mantu idaman. Bukan makili undangan, tapi makili kematian. Ayo, mantu mana sekarang yang mau makili morotuane mati? Pingin roh aku wonge maju. Nek makili undangan ya akhir. Paling enak dadi mantune kiai. Kiai ini gak iso teko, mantune kon teko. Wakil makili undangan Sayyidina Ali jadi menantunya Nabi Muhammad SAW makili mati Ali aku apa dibunuh wong nah terus kamu ya yang di sini makili aku siap mantu idaman tenang bukan makili undangan kalau berkat apa dipateni wong siap. Wes, kamu tidur di sini, tidur di tempat tidur saya. Nggih. Aku tak metu, monggo. Kanjeng Nabi keluar dari rumah, Sayyidina Ali tidur di tempat tidurnya. Begitu Kanjeng Nabi keluar dari rumah, semua orang yang mengepung rumahnya tiba-tiba tertidur pulas. Begitu Nabi sudah berjalan jauh, baru mereka terbangun. Mereka bangun, keburu-buru masuk ke dalam kamar, ternyata di kamar terdapat Sayyidina Ali. Gak sido dipateni. Subhanallah.
Ya itu langsung dibaca lah ya mati Sayyidina Ali. Umpamane gak dibuka langsung dibaca segitu mati. Ngono iku ya wis siap, sahabat itu siap. Sahabat itu siap. Para sahabat Nabi luar biasa. Mereka mati itu sudah dipersiapkan betul-betul. Tidak ada keraguan bagi mereka. Surga di depan mereka. Mau tadi pagi kita membaca kitab Riyadhus Shalihin bagaimana Khubayb ditangkap, dijual kepada orang kafir, sama orang kafir dihukum, dibunuh. Mau meninggal, mau dipenggal, Khubayb pinjem alat cukur, mau merapikan jenggotnya supaya menghadap Allah dalam keadaan ganteng, tidak dalam keadaan semrawut. Karena orang-orang Arab itu cenderung jenggotnya lebat-lebat. Jadi dicukur sih, dirapikan. Jenggotnya dirapikan, mau dipateni ngerapeno jenggot. Tiba-tiba ada anak kecil lari di pangkuan Khubayb, ibu walah jerit-jerit. Lagi nggawa alat tak diseret mati anak kecil ini. Padahal anak kecil ini anaknya orang kafir. Ibu bingung, nangis-nangis. Jangan takut ibu, anakmu aman. Kamu pikir aku mau bunuh anakmu? Enggak ada sahabat Nabi bunuh anak kecil. Loh, gua anteng ning pangkuane Khubayb. Masya Allah, kata orang perempuan tadi, Masya Allah kayak gini sahabatnya Nabi SAW. Aku tidak pernah melihat orang yang sebaik itu. Umpamanya dulu sahabat Nabi, itu kan kesempatan ya. Kesempatan untuk kabur. Ini tiket untuk kabur ini. Kalau kamu udah bikin saya lolos, tak bunuh anak ini kan gitu kan, gampang kan? Tidak seperti itu. Jangan khawatir ibu, kami sahabat Nabi tidak akan melukai anak kecil. Udah bawa ini anakmu, aman, anakmu aman. Kayak gitu Khubayb. Tidak takut sama kematian sama sekali, tidak takut. Dibawa keluar kota Mekah karena memang tidak boleh membunuh di tanah suci. Walaupun kafir itu sadar, orang kafir lah sadar, nggak mau membunuh di tanah suci. Kalau mau membunuh sana di luar tanah suci, dibawa keluar dulu dari tanah suci. Setelah itu Khubayb minta diizini untuk sholat. Izinkan aku untuk sholat 2 rakaat. Sholat Khubayb. Kata Khubayb, demi Allah, kalau aku tidak takut, kamu pikir aku wedi mati, sholatku ini akan aku tambah lebih dari 2 rakaat. Tapi karena saya takutnya kamu menduga aku takut dengan kematian, maka saya cukupi 2 rakaat saja. Kalau bukan karena saya ini khawatir kamu duga aku takut, tak tambahi sholatku. Wah, aku seneng sholat kok. Saya itu seneng sama sholat. Tapi saya khawatir, wah Khubayb rupanya wedi. Ketoke sholatnya didawa-dawa. Maka saya cukupkan hanya 2 rakaat saja. Khubayb akhirnya dipenggal kepalanya. Syahid. Dibunuh oleh orang-orang kafir. Akan tetapi Allah menyelamatkan jasadnya. Tiba-tiba datang sel. Sel itu? Banjir. Tiba-tiba ada banjir yang mengambil jasadnya Khubayb, entah kemana hilang. Jadi dimuliakan oleh Allah SWT, jasadnya tidak sampai dihina oleh orang-orang kafir. Karena orang kafir berencana mau menjadikan tengkoraknya Khubayb ini dibuat untuk minum arak. Rencananya ini tengkoraknya ini mau dibikin untuk minum arak rencananya. Tapi Allah tidak terima. Khubayb diselamatkan dengan banjir, akhirnya hilang kemana tidak tahu. Jasadnya dibawa oleh banjir. Itu Allah.
itu sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Mereka tidak takut dengan yang namanya mati, itu tidak takut. Biasa, semua pasti akan mati. Amin dabul ghaibu fahum yaktubun am yuriduna kaidan. Kanjeng Nabi itu mau dibunuh. Cerita tentang Kanjeng Nabi. Falladzina mongko utawi wong akeh kang kafaru kafir sapa alladzina. Hum yase kafir iku al-makiduna kang den rekayasa. Justru mereka yang kena rekayasa Gusti Allah. Orang kafir yang kena rekayasa, makidun. Mereka punya rekayasa, Allah pun juga punya rekayasa. Dan rekayasanya Allah lah yang menang. Akhirnya mereka tidak bisa membunuh Nabi SAW. Al-maghlubun tegese kang den kalahake, al-muhlakun kang den hancurake. Fahafidho mongkon jaga hu ing Nabi Allahu sapa Allah minhum sanging wong kafir. Summa ahlaka mongko nuli menghancurkan sapa Allah hum ing kafir bi Badrin kelawan perang Badar. Di perang Badar orang kafir dihancurkan oleh Allah. Amlahum ana ta iku keduwe wong kafir ilahun utawi pangeran ghairullahi saliyane Allah. Subhanahu kelawan maha sucine, subhanallahi kelawan maha sucine Allah. Amma sanging barang yusyrikuna kang mensekutukan sapa kafir bihi kelawan ma minal alihati sanging pira-pira pangeran. Wal istifhamu tawi istifham bi am kelawan am fi mawadhiha ing dalam pira-pira panggonane istifham litagbihi krana ngelek-ngelek wa taubihi lan memperlihatkan sesuatu yang tidak baik. Wa taubih. Wa iyarau, jadi semua istifham itu ditujukan kepada orang kafir untuk menghina orang kafir. Apakah tujuannya untuk melehke wong kafir? Apakah seperti itu? Nyatanya, apakah seperti ini? Kenyataannya mereka kalah. Kan gitu diuleke. Itu lawan. Nyatanya apa? Mereka akhirnya gini. Wa iyarau mongko lamun ningali sapa kafir kisfan ba'don ing sebagian minas sama'i sanging langit sakiton ing jatuh menimpa alaihi ing atase kafir kama kaya barang kang kalu ngucap sapa kafir fa asqata mongko ngluguraken mongko jatuhake alaina ing atase sapa Allah alaina ing atase kita kisfan ing sebagian minas sama'i sanging langit ay ta'dziban tegese krana dadi siksa lahum maring kafir. Yaqulu ngucap sapa kafir hadza utawi iki sahabun iku mega markumun kang kumpul ngutarakibun tegese kang tersusun narwi bihi wala naro ningali sapa kita bihi kelawan sahab wala yu'minu lan ora iman sapa ngake. Seumpama mereka melihat ada azab yang turun dari langit, mereka akan mengatakan itu adalah sahab. Seperti dulu itu zaman dahulu, zamannya kaum Samud. Wa ila samuda akhahum huda, Nabi Hud, kaum Samud yang kurang ajar. Akhirnya mereka kena panas beberapa hari, kemudian tiba-tiba mendung, dipikir mendung itu air, mereka mengatakan sahabun markum,
Ternyata apa yang jatuh? Sebagian daripada langit, yaitu angin yang keras, semuanya mati. Akhirnya kaum Samud habis, disapu oleh angin. Ternyata yang menggumpal itu bukan air, tapi yang menggumpal itu adalah angin. Ini kisfan minas sama, sebagian daripada langit. Sebagian daripada langit diturunkan, hancur sudah mereka. Dipikir itu sahabun markum. Wah, alhamdulillah, mego teko, bakal udan. Ternyata bukan Jawa. Ternyata malah angin yang datang. Ya gulu sahabun markum. Fadharhum mongko ninggalna sapa sira Muhammad hum ing kafir hatta yulaku sehingga den temokake sapa kafir yaumahum ing dinane kafir allazi kang fihi ing dalam alladzi yusakuna den pateni sapa kafir yamutuna mati sapa kafir. Sudahlah, biarkan saja mereka wahai Nabi Muhammad sampai mereka akan bertemu apa-apa yang akan terjadi setelah mereka mati. Biarkan saja. Sebentar lagi mereka akan bertemu dengan kematian dan mereka akan tahu apa yang mereka temukan setelah mati. Yaumala yughni dalam dinane ora manfaat. Badalun nyumugiake min yaumuhum anhum saking kafir. Kaiduhum apa rekayasane kafir syai'an ing suwiji-wiji. Hari itu setelah kematian mereka tidak akan rekayasa mereka tidak akan manfaat. Walahum lan ora ana utawi kafir iku yunsuruna den turungi sapa kafir. Yumnauna tegese den cegah sapa kafir minal azabi saking siksa. Fil akhirati yang dalam akhirat mereka tidak bisa dicegah dari siksa akhirat. Wa inna lil ladzina zalamu sa'tamane iku kaduwe wong akeh kang zalim sapa ladzina bi kufrihim kelawan kufure alladzina adzaban opo siksa duna dzalik saknisore mengkono mazkur ain fid dunya tegese dunya qabla mautihim ing dalam sadurunge matine kafir. Fa'udzibu mongko den azab sapa kafir bil ju'i kelawan lapar. Sebetulnya orang-orang zalim itu akan mendapatkan azab yang dibawanya azab akhirat. Ya, akan mendapatkan siksa dibawanya siksa akhirat. Seperti apa? Lapar. Seperti apa? Kokot itu kekeringan. Sab'asinin 7 tahun wabil qatli lan kelawan terbunuh yauma badrin ing dalam dina badar walakin aksaruhum lan tetapine akeh-akeh kafir iku layak lamuna ora padha ngerti. Mereka masih belum paham bagaimana orang-orang zaman dulu kafir-kafir apa yang terjadi pada mereka. Kalau mereka tahu, mereka pasti akan beriman. Ai annal azaba sedune siksa iku yanzilu temurun apa azab bihim kelawan mereka kafir. Wasbir sabaro sira Muhammad li hukmi rabbika maring hukume pangerane sira. Bi imhalihim kelawan nundae kafir. Wala yadiku lan aja parek aja sesek sodruka apa dodo sira. Jangan susah. Biarkan saja, sebentar lagi Tuhanmu akan memberikan hukuman buat mereka. Biarkan saja. Fa innaka mongko sune panjenengan bi ayunina kelawan pira-pira mripate kita bimar aminna kelawan pandangan saking kita naro ningali sapa kita ka ing panjenengan wa nahfadza lan jaga sapa kita ka ing panjenengan. Fa innaka bi ayunina. Sesungguhnya engkau wahai Muhammad itu di dalam mata kita. Artinya dalam pandangan Gusti Allah, di dalam pantauan Gusti Allah dan di dalam penjagaan Gusti Allah. Fa innaka bi ayunina. Fa innaka mongko susuni sira Nabi Muhammad bi ayunina. Wasabbih mongko maca tasbih sapa sira
multabisan hale ditambahi digandeng bihamdi rabbika kelawan muji pangerane panjenengan fa aikul subhanallah wa bihamdihi subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim wa idbaron nujumi lan wa khina taqumu nalikane jumeneng sapa sira aimin manamika saking pitit turune sira aimin majlisika tegese saking majlise sira subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Iku lengkape doa kafaratul majlis. Jadi bangkit dari tempat duduk kita baca doa subhanakallahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Semua hal-hal yang kita bicarakan di majelis yang ada di situ mungkin ada dosa, yang mungkin ada di situ ada hal-hal yang tidak manfaat akan dihapus oleh Allah Subhanahu wa taala barokai lafaz tadi. Sehingga dikatakan doa kafaratul majlis subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa minal laili lan sange setengah wengi fasabbih mongko maca tasbih sapa sira ing Allah hakikatan ing dalam hakikate aidan halimale wa idbarun nujum masdar ay agibah gurubiha wa numuru ngiring-ngiringi terbenamnya matahari sabbihu aidan maca tasbih sapa sira ing Allah aidan halimale ai sholli fil awal sholli salata sapa sira fil awal yang dalam kawitan fil awalil isya ini yang dalam kawitan isya'en wa fi dzani lan yang dalam nomor loro al fajar wa qabla lan den ucapaken as-subuh yaitu waktu subuh. Jadi idbaron nujum yakni nujum di sini matahari ngiring-ngiringi matahari, yang dimaksud ngiring-ngiringi matahari adalah terbit dan terbenam. Jadi ketika terbit matahari, ketika terbenamnya matahari, di situ disuruh wiridan. Wiridan sing paling gede ganjarane itu menjelang terbitnya matahari dan menjelang terbenamnya matahari. Iku gede-gede nih pahala. Tapi biasanya nek pada subuh itu paling nikmat tidur. Kalau badal asar paling nikmat jagongan. Nah, mending ini lho. Mending ini saat-saat yang tepat untuk berzikir. Tapi biasanya paling nikmat apa? Dibuat jagongan. Apalagi sambil apa jenenge golek panganan itu apa? Ngabuburit. Itu ngabuburit. Sebetulnya itu waktu yang tepat untuk berzikir. Kalau tahu wong Islam gak ono sing ngabuburit, semuanya di masjid, kalau dari masjid jadi musola, kalau dari musola ya di rumah, mereka akan sibuk menghadap kiblat untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Bukan malah semua biar ning jopo rame ning jopo. Setan itu. Tapi saiki jare setan dicancang. Ya berarti wonge wis jadi setan. Ya berarti orangnya sudah jadi setan sekarang ini. Hawa nafsunya sendiri. Ya, hawa nafsunya sendiri. Eman sebetulnya. Menjelang maghrib itu saat yang tepat itu untuk berzikir. Malah dibuat untuk kabur dari rumah. Suwenenge masyaallah ngenteni buka dengan jalan-jalan. Rugi. Kalau tahu pahalanya rugi. Wayai kok umpamane kliwonan ya, umpamane cara donya iki, cara donya. Kliwonan, omahe ning ngene kliwonan. Omahe iki ning ngene sebelah pasar kliwon. Malah dhek pas kliwonan metu. Kan goblok-gobloke wong. Pas kliwonan dhek malah metu ning ngene endi Trowolu, ngene Ngaringan. Iki sampean iki anu to, ndak waras kata ya.
Genmu iki sakniki rame-ramene. Tengok-tengok ae iso oleh duit. Wong nyekel tampar tok ae wis 20.000. Lho kok iso tutuk kene sampean lho goblok sampean. Itu kalau ukuran dunia. Pasti dia tidak akan membiarkan kliwonan dia pergi. Khusus kliwonan rame genku, tidak akan ditinggalkan. Kalau mau pergi ditunda. Nah, sekarang ini musim-musim akhirat adalah sore hari. Sore hari itu musim-musim akhirat. Pagi hari juga begitu, menjelang terbitnya matahari. Jangan sampai tidur, enaknya nih, baru sahur, terus nunggu azan, begitu azan dan sholat, setelah sholat langsung tidur. Eman jadinya. Sebetulnya itu waktu yang sangat tepat untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Sabbihu ya wa idbaran nujum. Idbaran nujum di saat ini dikatakan akibat hurubiha. Menjelang huruf. Kalau di dalam ayat yang lain kan wasabbihu bukratan wa asila. Lebih cetok itu. Wasabbihu bukratan wa asila. Bukro itu pagi, wa asila itu sore. Tidak lailan wa naharo. Tapi bukrotan wa asila. Eman ya, jangan segar. Itu Allah Subhanahu wa taala. Surat An-Najm. Wallahu